Oppgift nummer 8 ser den figuren der. Bestem det største verdiet for funksjonen m. Skal vi ta a der. M er like med mxy er like med 14x. Er dermed 14y. Så har vi kan teste 0 og 0. Egentlig ikke, men 2 og 2. Og sen 3 og 0. Ok, 0 og 0, det er 0. 14 multiplisert med 2 er dermed 14 multiplisert med 2. Så har vi 36 pluss 28. 36 pluss 28. 64. Og den andre er 18 multiplisert med 3. Og det er 4. 44. Nei, 54. Forlåt. 24 og 54. Og det er det her som er største verdet, 64. Skal vi ta på B. Bestem ekvasjonen for linjen gjennom punkten 2, 2 og 3 og 0. Da har vi y er like med kx, er dermed m. Så har vi k er like med 2 og 2. Så har vi 2 subtraherer med 0, dividerer med 2 subtraherer med 3. Så får vi 2 dividerer med negativ 1, med negativ 2. Sen kan vi anvende 3 og 0 då. Så har vi 0 er like med k er negativ 2, x er 3. For å lete efter m, mener det jo då. Skal lete efter m. Så man kan anvende hvilket som av disse punkter. Ok. Så har vi, jeg har anvendt 3 og 0. Så har jeg 3, er dermed 1. Så har jeg 6, negativ 6, er dermed m, er like med 0. Så er der vi både led med 6, så får vi m er like med 6. Så y er like med k, som er negativ 2, x, er dermed 6. C. Så har vi frågan är ställ upp det system av olikheter som beskriver det slutna vita området. Så. Och då har vi den här då. Vi ser den. Ska vi börja med y. Här är större eller lika med 0. Och sen. Ni kan använda naturligtvis x är större eller lika med 0. Därför det vänster om origo, men vi har ju redan den här linjen, så det är onödigt att skriva det, så vi skriver inte det. Men däremot vi har y är den röda linjen som jag har skrivit blå där, har den här. Har y är lika med x egentligen, men under den så det måste vara mindre är lika med x. Och den tredje har vi ju löst den, så har vi y är mindre eller lika med negativ 2x, är därmed 6.